sinti mi awe hopi emoshoná pa skucha Kinshasha, kende mi duna pabien, di kende nos ta hopi orguyoso di dje, pa skucha un víktima di persekushon polítiko i awe ta presentá na pueblo e viktoria hurídiko. El a gana su kaso, hues a korigí e persekushon polítiko kontra su persona i e ta un viktoria no solamente di Kinshasha sino di nos tur ku ta kere den e pais aki pa un mihó direkshon. Anos ta e úniko partido ku na final di periodo di gobernashon a entregá bèk depositá den kaha di gobièrnu sentenares di miles di florin. Asina rèspèt nos tin pa e plaka di pueblo. Miéntras bai puntra e otro partidonan, puntra e otro partidonan kiko nan ta hasi ku e miles di florin. Bo ta bai wak kende tin su famianan riba payroll etcetera. Anto, kiko ta e produkshon den parlamento? Nada. Nada. No tin niun meerwaarde nos ta wak tur e miles di florin aki di pueblo ku ta wòrdu malgastá. Nan ta ni presentá na trabou. Kuantu inisiativa di lei tin? Kon parlamento ta funshoná? P'esei nos, ora ku señor Ricardo tabata den parlamento, pueblo tabata tin rèspèt pa su trabou. Anto nos ta ta hacié cu apoyo di ambtenarnan cu ya tin un salario caba, anto nos no mester a usa e placa di pueblo pa paga manera e otronan ta haci, ta djis contrata nan famianan. Y ora cu m'a mira e trabou di Kinshasha, mi a bin cu un decreto ministerial mirando su formacion na Bureau Leerplicht. Un di e eksigensianan pa traha na Bureau Leerplicht ta bo formashon komo opsporingsambtenaar. I ta poko tin e formashon ei i na Bureau Leerplicht mes. I nos ta mira kon ora ku m'a baha komo minister, Minister Endy Croes a destruí e dekreto ministerial ei bisa ku señora Kinsasha no ta kapasitá. Esta un mentira pasobra juist e Si ta kapasitá pa Bureau Leerplicht. Mas ainda, famia di Evelie Wever-Croes na a pidi mi pa kooperá pa overplaatsing. M'a kooperá ku overplaatsing i no tin e formashon ei ku Kinsasha tin. Famia di Edmond i Andy Croes konosí yegá na nan famia, nan a pidi mi kooperá pa nan overplaatsing. Ata nan si a haya overplaatsing. Ora ku ta trata di nan famia, di nan hendenan, e ora ei sí nan a koperá. Pero ora trata di kinsasha ku sí ta kapasitá, e persekushon polítiko kontra su persona a prevalesé. I p'esei awe tur hende por lesa den e sentensia aki. Hues ta bisa na página tres, Gobièrnu di mep. I e tempu ei e minister di Hustisia tabata minister Andin Bikker ku awe ta koordinador den kokolishi di partido mep. Awel si. I minister di Salubridat Públiko ku tabatin e kartera di cannabis medisinal. Ta pone den e sentencia aki hues a scucha nan, Land Aruba ta bisa e tin cero tolerancia pa cannabis y een intensieve en moeizame strijd tegen cannabis. E ta un guera total contra cannabis. Anto nan a firma cu Ricardo Croes un acuerdo di gobernacion. Anto pa tur cu ta scucha, scucha Kiko ta un akuerdo di gobernashon? Partido ta bai elekshon, bai ku un programa, ta pidi e pueblo vota. E pueblo ta vota, despues e partidonan ei ta bin huntu pa forma un gobièrnu, e ta forma un akuerdo di gobernashon i ta hiba loke nan a kampañá kuné i a poné den e akuerdo di gobernashon legalisashon di cannabis medisinal. Evelyn Wever-Croes a firma, Otmar Oduber a firma rapor di Andin Bikker. Nan a firma, anto despues mira kiko nan ta deklará dilanti hues. E bèrdat. Zero toleransia kontra cannabis, lucha, guera kontra cannabis. Anto bo a firma un akuerdo di gobernashon. Esei ta gaña pueblo. Esei ta falta di rèspèt pa e votador. I. P'esei mi ta hopi orguyoso awe di Kinshasa ku a yega ku e veredikto aki unda hues na final di di e trayekto aki ta bisa no. Kinshasa dia 20 di aprel 2021, anto kòrda esaki ta nèt despues ku gobièrnu a kai, gobièrnu a kai na mart 2021. Kinshasa riba 20 di aprel ku ta e dia internashonal di cannabis a hasi un akto simbóliko i a hasi un yamado pro legalisashon. Pakiko? Pasobra gobièrnu a kabi kai. Nan no a kumpli ku partido red. Na mart ainda minister Dangui Oduber ta manda un email pa Ricardo Croes, sí, nos ta bin parlamento ku e lei di cannabis. Anto algun siman despues ta tumba gobierno. Asina nos a wordo traiciona. Anto p'esey despues cu gobierno cay, Kinshasa a bin dilanti cu e acto simbolico bisa cu Partido Red si ta sigui kere den e causa di legalisacion di cannabis. Y despues nos ta haya pues cu ora cu gobierno a cambia, e persecucion a bin frontal kontra Kinshasa i ku awe hues ta pone un punto final bisa ku Kinshasa komo kandidato di partido Red tabata tin derecho pa ekspresá su opinion na fabor di cannabis despues ku partido Red, i ami ta añadí esei, nos a wòrdu traishoná. El a bin dilanti despues ku gobièrnu a kai sin ku nos a logra e kousa di cannabis i bisa ku e lucha ta sigui pa cannabis, invitando tur hende ban sigui ku e lucha manera awe Kinshasa a bolbe hasi un apelashon na un i tur. E kousa ta keda pa legalisashon di cannabis, pa krea un industria nobo, un pilar ekonómiko nobo pa Aruba. Esta pa nos bienestar general manera rònt mundu Ricardo a elaborá ta tumando lugar. E kousa ei ta keda i Partido Red ta keda lucha pa e kousa aki i nos ta invitá un i tur pa sigui apoyá nos den e kousa aki.